Maray na ito mga tugang uya po ang mga baratang ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, pagprenda nin 4-piece ID, maigpit na ipigbabawal kan Department of Social Welfare and Development. Planong pagpapagibo nin Convention Center sa Daraga Albay, posibleng maatraso. Pagbisita sa Tabaco City Jail, mas hinigpitan. Relocation site sa Ginubatan Albay, padagos pang ipinapatrabaho. Sa lado nasyonal, Presidential Spokesman Harry Roque nagkiarad sa mga kritiko. Bilang kan mga nagadaan dalan sa COVID-19 nadagdagan. Contact tracing dapat palawigon. No contact policy ipapasunod sa Ash Wednesday. Sa ibang nasyon, North Korea, nagpailing naman in abilidad sa armas. Sa lado ng karawat, desisyon ni Pacman ang pigalat kan gustong maglaban sa iya. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pinatanida ni DSWD Regional Director Arnel Garcia ang mga beneficiaryo kan 4-piece kontra sa pagprenda kan sendang ID card para may magamit sa sendang pangangaipo sa buhay. Sa sinabi na bawal ang siring na bagay sa pagsasabi na sa oras na may madiskubre sendang miyembro kan 4-piece na nagprenda nin ID, magkakaigwaan mga ining problema as imposibleng haliun lugod sinda sa listahan as hindi na makaresibi nin benepisyo. Enot kani, may mga nagdalawas na informasyon na ibang miyembro kan 4-piece nagprenda nin ID card sa ibong o sa ibang tao asin babalo kato na sana sa oras na mag-abot na ang tabang finansyal sa enda. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Joy! Iwas germs, iwas sakit! Padagos na pigadalan kan sangguniang panlunsod kan Legazpi, ang ordinansa na ma-regulate sa paggamit nin video okay sa syudad. Sigun kay Kagawad Alfonso Bariso, Pamayokan Committee on Public Safety and Order, bawal ang paggamit nin video okay poon alas 7 nin aga, sagkod alas 5 nin hapon, hasin poon alas 10 nin banggi, sagkod alas 4 nin maaga. Katakod kayo niya pagtaong poder sa mga barangay officials sa Legazpi sa pagtaon nin permit sa mga magamit kan video okay. Kasabay sa pag-aadal, kung ano ang itataong penalidad sa mga mabayular sa naunang bitan na ordinansa. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ipagpapadagos kan Task Force Kaayusan kan Legazpi City ang paglinig asin paghali sa mga nakakaulang sitinampo maging sa sidewalk maski dai o tapos na ang evaluation kan Department of Interior and Local Government. Sigun kay Andy Marbella, pamayo ka na sabing task group na bako rason ang pagtapos kan evaluation kan DILG para tapuso naman ninda ang napinuunan nindang proyekto. Sa sinabi na kaipuan ay pagpadagos ninda ang advokasya na mahali ang mga nakakaulang sitanampo araw kan mga illegal parking, illegal vendors asin iba pa. Pangapuda ni Marbella sa publiko na aramon asin sunodon ang mga lugar na dapat parkingan o bugtakanin mga tsindahan asin iba pa para maibitaran na makahampang sa penalidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Partisipasyon kan komunidad ang kaipuhan para mamantinir na malinig ang mga kali asinsalog sa syudad nin Legazpi. Sa pagkikipuguron kan DCGB, kay Engineer Clemente Ibo, Pamayokan City Engineering Office kan Legazpi, na kaipuhan na maging responsable sa inda mga basura, iyo ang nagiging kausa o
Dapat maging responsable ang mga ligaspenyo sa say na mga basura na iyo ang nagiging kausa kan pagkabara kan mga agyanin tubig sa palibot. Ang mga opisyal kan barangay, dakulaan magiging papel dahil iyo ang mamonitor sa mga salog sa indang respetibong barangay. Sa ngunyan, padagos ang mga programa asin proyekto kan CEO kontra sa baha sa palibot. Ang baretang ini hatod sa Indukan Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Tatanungan ng mga kahoy, asin iba pa ang mga bakanting lote na daiman pigaasakaso kan mga tagsadiri kini. Inen magiging laog kan ipapadarang surat ni City Engineer Bong kaya Clemente Ibo sa sanggunian panglungsod kan Legazpi. Paliwanag niya na may mga daga na nasa 10 na taon ang nakatiwangwang ang ititik over kan gobyerno lokal kan Legazpi asin tatanumanin mga napapakinabangan na mga pananom. Kasabi kini nangapudan si Ibo sa mga na mag-inisyar ang mga tagsadiri nin daga na dai pa nagagamit na magsurat sa sendang opisina bilang pagtugot na ang sendang daga pwedeng tanuman nin mga kahoy. Ang baretang ini hatod sa Indukan Multi-5. Padagos sa ngunya ng patrabaho sa gigibuhon na relocation site kan mga pamilyang naafektaran kan pagragasan in baybay asin darakulang gapo hali sa Bulkan Mayon sa barangay San Francisco Ginubatan Albay resulta kan bagyong Rolly kan nakaaging taon. Sinabi ni Provincial Engineer Dante Baclao na padagos na on-site development asin isusunod na ninda ang pagpagibo nindalan siringman ang mga harong. Siyang ipinaliwanag na inian gustong mataawanin prioridad ni Governor Al Francis Bichara tangani makabalyo naman ang mga pamilya na sa Kodgunya mantinido pang nasa evacuation center ang proyekto sa tabang kan Philippine Red Cross. Yan restante ibapan ni Tales kan Bareta. Nagiging maigpit na ang Daraga Municipal Environment and Natural Resources Office sa operasyon inquiry sa may pamitisan kan Bulkan Mayon sa Daraga Albay. Ini matapos na ipaapod ni Menro Officer Henry Jacob ang mga quarry operators tanganing hagadon na sunodon ang mga regulasyones na ipinapautob kan gobyerno lokal may kinaraman sa pagkaykainin mga baybay, graba asin mga boulder sa mga quarry site para daiman makaapektar sa mga kabasan asin residensya kan mga residentes kan barangay. Anmenro, maigot na mabantay sa operasyon kan mga quarry operators tanganing masiguro na dainin masuhay digdi. Mientras tanto, posibleng maatraso ang plano kan gobyerno lokal kan Daraga Albay na magpagibon ni mahiwa sa modernong convention center sa barangay Gabawan kan nasabing Banuaan. Ini matapos ako ni po ng barangay Roberto Obispo na sagkod gunyan ang titulo kan daga de paman ibabalyo sa poder kan gobyerno lokal. Enot kay ini, maabot sa 450 milyones pesos ang fundong itatagama para sa pagpapagibo sa nasabing proyekto na planong itugdo karani sa may Gabawan Water Impounding Area. Miyan rastando tanganing maprotiran ang salud kan mga tawo ipigbabawal ang una kan Tabaco City PNP sa mga menor de edad na tugutan na makabisita sa mga preso. Sinabi ni Tabaco City PNP Chief Police Major Edgar Azotea na ini tanganing dai magkaigwanin psychological effects sa mga aki ang pagbisita ninda sa sendang mga mahal sa buhay na nakakulong. Sa ibang lado, ang mga maedad na pwedeng magbisita alagad igwanin distansya bilang pagsunod sa minimum health protocol kontra sa pag-ulakit kan COVID-19. Mas nadudugangan ang bilang kan mga Bicolanong nakauli sa indang mga probinsya matapos maafektaran ng trabaho sa ibang nasyon kausa kan COVID-19. Ini matapos ang kasuhapon, nagabot naman ang 56 na mga returning overseas Filipinos na tinabangan kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Sinabi ni OWA Regional Director Henry Miraflor na sa ngunyan, minaabot na sa total na 16,801 ang bilang kan mga ROF na sa inang natabangan na makabalik sa probinsya. Ang Kamsurman Giraray ang may pinakarakol na ROF na may lampas sa 6,000 mantang sobra sa 5,000 sa Albay, Siringman, ang Catanduanes, igwanin sa 153. Iyan ang primerong kabtangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kaini. Linis na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi.
ginagawa ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di maiiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Pinalagaan ni Presidential Spokesman Harry Roque ang mga kritiko sa desisyon kan gobyerno na magpedir nin 25 milyones doses nin Sinovac. Sinabi niya na ang mga kritiko kan gobyerno tira sa ng tira alagad dayman nin aram. Sa yung sinabi na sa isyo kan presyo kan Sinovac, bako man ini ang pinakamahal sa pagsasabi may duwa pang brand na mas mahal pa gani kaysa sa Sinovac. Idinugan pa ni Roque na ang presyong nakuha sa China dahil man ini marahay na price o market price asin pwedeng magdesisyon kun amigo na ibaba ang presyo asin ini ang ginibo kan China sa Pilipinas. Nakapagrehistro ang Department of Health ng 137 bagong kaso nin binawian nin buhay sa nasyon dahil sa COVID-19. Sa ngunyang puminakol na ang total deaths sa 9,876 o 1.99%
o 2,048 ang bagong kaso. Kaya ang total case nasa 496,646 na. Ang aktibong kaso nasa 27,033 o 5.4%, mientras 551 ang bagong narahay. Kaya ang total recoveries nasa 459,737. Ang Bulacan na nangingenot ngunya na may pinakalakol na bagong kaso. Nagsunod ang Davao City, Pangasinan, Manila, asin Leyte. Mientras tanto, dahil naman kay puan na bakunahan kontra sa COVID-19 ang mga minor de edad kung padagos ng mawawara ang ulakit kan virus sa oras na matapos ng matudukan ang mga adult Filipinos. Ini ang paniniwala ni Presidential Spokesman Harry Roque sa pagsasabi na nangahulugan na nagbaba na ang tsansang madapuan nin virus ang mga aki dalanta na bakunahan na ang mga maedad na sa sendang kapalibutan. Sa sinabi na dahil siya sigurado sa posisyon para magtaonin konkretong kasimbagan dalante ini, madepende pa manggararay sa mga dato sali sa iba-ibang eksperto. 42 pang overseas Filipino ang nagpositibo sa COVID-19. Sa datos ng Department of Foreign Affairs, suminakat na sa 13,540 ang bilang kan mga Pinoy na nagpositibo sa luwas ka nasyon. Sa bilang na ini, suminakat man sa 8,617 ang narahay. Kasunod kan pagkagadan kan 32 pang Pinoy sa ibang nasyon. Di man in bagong nagadan kaya 935 pa man giraray. Ang bilang kan mga nagadan sa nakakaulakit na helang, mantang nasa 3,988 pang mga Pinoy abroad ang padagos na nagpaparahay dahil sa COVID-19. Mientras tanto, iba pang detalles kan Bareta. Tinawanin doon kan Malacanang na papalawigon pa ang lockdown para sa contact tracing kontra sa paglakop kan COVID-19, lalo na ang bagong variant kaini. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang contact tracing protocol dapat mapakusog sa paagi nin pagpapahiwa sa third generation contact para sa mga bagong variant cases. Idinugang pa man niya na ang gabos na midbid na close contact kay puan na iperarom sa maigpit na facility-based na 14 dias na quarantine, mantang ang mga natatadang kontak halos sa flight manifest abisuan man na magsunod sa magkakanigong quarantine protocols. Ipapasabay naman kan gobyerno ang third generation contacts kan gabos na maaraman na kaso ni bagong variant kan COVID-19 sa pagkondukta ng contact tracing. And then sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, kasunod kan pagpapalawig sa contact tracing protocols para dain na maglako pa ang bagong variant kan virus. Sigun kay Roque, kay puhan magpairarom giraray sa mandatory as in facility-based 14-day quarantine ang gabos na maaaraman na close contact nin sarong nagpositibo sa bagong variant. Dapat man na magpairarom sa whole genome sequencing kan DOH, UP Genome Center as in UP National Institute of Health ang gabos na magpositibo sa COVID-19 maging baguman o original na variant ang dara kaini. Mientras tanto, nagpatanid ang Food and Drug Administration sa mga healthcare professional as in publiko kontra sa paggamit nin ibang klaseng disposable face mask. Sa nang sinabi na sa pag-uugi dinda sa paagi kan post-marketing surveillance sa nasabing medical device product nagluwas na bako notifikado as hindi manin mga magkakanigong product notification certificate. Idinugan pa man kan FDA na dahilan kani ang produkto di man nag-agi sa evaluation process kan FDA mantang daininda o dahil sinda makataonin garantiya sa kalidad asing kaligtasan kani. Sa giraray na ipapotob kan Simbahang Katolika sa Manila, contact policy sa pagbugtak nin abos sa mga deboto sa pagpuon kan Koresma. Yan ang sinabi ni Manila Apostolic Administrator Bishop Broderick Pabilio
Kasunod kan mga preparasyon ninda para sa Ash Wednesday sa Pebrero 17. Sigun sa obispo na ang mga pagbabago sa paghirumdom kan Ash Wednesday susog naman sa direktibang ipinaluwas kan Vatican bilang pag-iingat sa paglahop kan COVID-19. Nakapalaman na sa ipinaluwas sa direktiba kan Vatican na ibubudbud na sana sa payo kan mga nagsisimba abo imbes na kaugalian na pagpahid kay ini sa angog. Magigirumduman na ipapautob na kan simbahang Katolika ang siring na lakdang o ipinautob na kan simbahang Katolika ang siring na lakdang kan sarong taon poon kan magsikad asin maglakop ang virus sali sa China. Mientras tanto, sinabi ng Senate President Tito Soto na bako pa siya kumbinsido na kaipuan ang charter change sa tahaw kan pagiro kan Kongreso na amindaran ang Constitution kan nasyon. Sa sinabi na kung sasabiyo na charter change bako sa naamyenda kundi babaguhon ang bilog na Constitution. Sinabi niya na ngunyan bako pa siya kumbinsido na kaipuan ang chatcha kundi ang kaipuan na chatcha iyo ang character change asin ini ang kaipuan ngunyan sa nasyon. Idinugang pa man ni Soto na nakipag-oro na siya sa ibang miyembro kan Senado mananaon sa resolution ninda Senador Bato de la Rosa asin Francis Tolentino alagad day siyang nailing na maray na kasimbagan. Day malalawas sa nakatalaan ko ng oral arguments sa Martes. May kinaaraman sa mga petisyon kontra anti-terror law. Kasunod naman inikan kahagadan ni Solicitor General Jose Calida na ipaguktabang una ang oral arguments matapos sa magpositibo sa COVID-19 ang siyang Assistant Solicitor General asin nagkaperang staff kaini. Inabisuhan man kan Supreme Court ang mga maattender sa oral arguments na bako empleyado kan Korte Suprema kaibahan na ang media na ipaguktabang una ang sayang subtest. Pig-obligar kan Korte Suprema ang mga miyembros kan media asin bako ninda empleyado na magpairarom sa swab test 72 oras bago ang oral arguments. Dahil kay ni itinalaan na oral arguments sa Pebrero 2, 2021 alas 2:30 ni hapon. Nagdulog si Jessica Lucila Gigi Reyes sa Korte Suprema tanganing kontestaron ang sa iyang 6 na taon na pagkakapreso sa plunder case sa pagsasabi na igwanin na pagsuway sa sayang diretsyo sa due process asin speedy trial. Katabang si dating Solicitor General Estelito Mendoza. Si Reyes, dating Chief of Staff ni dating Senate President Juan Ponce Enrile, nagsumitir nin petition para sa writ of habeas corpus na iyo ang remedyo sa kaso nin illegal detention. Sa sinabi na siya nakulong na nin 6 na taon asin 7 bulan poon kan siya madakop kan Septembre o kaya kan 2014 mantong siya nakakampang nin 172 milyones pesos na plunder case may kinaraman sa 10 bilyones pesos na pork barrel scam. Hinagod kan Central Command kan Armed Forces of the Philippines ang sa saindang mga tauhan na ipagpadagos ang senang espuersos na imantinir ang katrangiluhan sa Central Visayas. And ang sinabi ni AFP Central Commander Lieutenant General Roberto Ancan Jr. matapos ipag-orgulyo kaini na pigkakarkulong maabot sa 700 na mga na neutralize nindang opisyal asin kadre kan CPP-NPA sa nakaaging taon. Ikan sa nasabing bilang 18 digdi ani na pod na NPA key leaders. 10 sa mga ini ang nagsisilbing finance officers mantang saro digdi ang high value target. Sigun kay Ancan, apera sa mga na-neutralize nindang mga komunista maabot man sa 188 mga nasamsam nindang arma sa mga iba-ibang operasyon na sa inang ginibo sa reyon. Ginibo ni Ancan ang pahayag matapos sa panginotan kaini ang command conference kan Central Command sa inang headquarters sa Lapu-Lapu City, Cebu. Bareta hali sa ibang nasyon. Nagpailing ng tibay ang komunistang North Korea sa sendang bagong armas na submarine launch missile sa ginibong military parade sa Pyongyang. Ginibo kan Nokor ang pagpapailing kan sendang mga armas de guerra 6 na aldaw bago man ang inaugurasyon kan bagong presidente kan Amerika na si Joe Biden. Sa report kan Senate official KCNA News Agency, ang parada pigibo sa rong bes sa laog nin 5 taon bilang selebrasyon kan sendang Workers' Party tanganing ipag-orgulyo ang Forces Armadas. Pinalataw man kan North Korea ang sendang armas pati na ang rockets
Kaya uminabot sagkod sa Korean Peninsula asin maging sa parte kan Japan. Bareta sa lado ng Karawat, naghalat sana si Errol Spence sa magiging desisyon ni Pinoy ring star Manny Pacquiao sa pagsasabi na anuman na oras handa ining makipagpasaanin pandok sa pambansang kamao. Kan taon 2021, kanakaaging taon, kan taon 2020, na-defensan kan American boxer Anse ang WBC as in IBF welterweight titles kontra kay Danny Garcia. Sinabi ni Spence na talagang gusto niyang makalaban si Pacman, tanganing mabalo niya ang abilidad kan Pinoy boxer. Enero 16 kan 1981 kan mamokna ang Lung Center of the Philippines na nagtataon in healthcare lalo na sa lung asin pulmonary diseases susog sa kusog kan Presidential Decree 1823 ni dating Presidente Ferdinand Marcos. Sa ngunyan, ang center may bed capacity na 200 Gs. Mantang determinado ang center na ipagpadagos ang legacy of commitment excellence asin na top quality affordable medical care sa renibong mga Pilipino. Istorya na iiba. Pinagmultakan mga pulis sa Canada ang sarong babae matapos kaining baloon na maglusot sa curfew sa paayikan paggakod sa kaibahan niyang lalaki nagrong ayam. Nagpautob kay aning curfew kanakaaging mga aldaw an Quebec nin alas 8 nin banggi para mapugulan ang paglakop kan COVID-19 duman. Alagad pigtutugutan ang pagluwas sa lampasan na sambit na oras sa mga gustong ipaglakaw-lakaw o ipasyar ang sinang mga atama na ayam. Kaibang klase ang kaso kan babae dahil kansitahon siya kan mga pulis. Bako sarong ayam kun isarong lalaki ang kaibahan niyang nakagakod. Kanhapoton kung ano ang pigigibo niya. Seryosong sinimbag kan babae ang mga pulis na pigpapasyardaan niya ang sayang ayam dahil malinaw na pigbabalo sa nakan babae ang pasensya kan mga pulis. Tulos sa pigtikitan kan mga ini ang babae asin pinagmultanin. $1,500 o katumbas ng 50,000 pesos. Flashback. Airbag anapod sa bagong gadget na naimbento kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban. Ang airbag iyo ang pinakang sadit na wireless power bank na nag-opresyar nin 5,500 watts of charging power na di kaipuan ng cable o iba pang accessories na para mag-operate. Ang airbag nagagamit sa cellphone sa paagi nin magnet. 10 watts first charging ini asin pwedeng gamiton sa tablet asin iba pang device. Yan mga tugang ang detalyas kan mga bareta ngunyan na pagkaudto. Sa pangaran ni Mardila asin Angel Mustasa sa Newsbase. Marxer Madrid asin Ronald Baldo sa Lado Technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang tamang oras, alas 12:32. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate. Bring out the best